Salut tout le monde! Parfait, je suis en direct sur mon groupe privé et sur ma page, pas personnelle, ma page Lucienne Delisle et Tupperware, ma page pro en fait. J'ai reçu 3 boîtes hier, donc je vais faire le dévoilement avec vous. Aujourd'hui, il y a des encans, donc n'oubliez pas d'aller voir ce qu'il y a. Il va y en avoir aussi samedi, je suis en train de les préparer. Donc voilà. Qu'est-ce qu'il y a dans les boîtes? Est-ce que ça va être enfin les gardes céréales qu'on attendait depuis un petit moment? C'est sûr que c'est pas ça dans la petite boîte. Mais dans les autres, on va voir ça c'est quoi. Oh! C'est-tu? Je crois que c'est pour toi, Valérie Gaudreau. Je pense que j'ai déjà reçu ta commande. Hey, c'est hot, ça! Je vais revérifier, mais je crois que oui, c'est toi. Et c'est pour toi. Donc, ça. Allez, on ouvre. Deuxième boîte. Non, c'est pas encore des... c'est pas des gardes céréales. J'ai toute une liste de trucs, mais il y a bien des affaires qui sont pas dans cette boîte-là, ça c'est sûr. OK. J'ai. Oh, OK, c'est ce qui est en ce moment spécial que j'ai commandé puis que j'ai déjà reçu. Donc, j'ai 2 petits pots ici à collation, des petits bols déo, couverts mauve. Ensemble de 4 bols impression. C'est des 550 ml. C'est en spécial en ce moment. Puis regardez, j'ai commandé ça, je pense, ça fait environ 2 semaines. Donc, c'est vraiment rapide. Donc, c'est un lot de 4 petits bols parfait pour quand on fait des parties, faire des petites trempettes. Puis après, on a les couverts qui ferment super bien. Super bien, mais oui, c'est vrai. C'est hermétique. Donc, pas de danger. Donc, on en a 4 petits de couleurs différentes. Donc, parfait pour différentes sortes de trempettes. Ah! Je vais le mettre de côté. On a... Oh! Ils sont belles. Si j'en avais pas déjà 4 sets, je les garderais. Donc, duo, tasse et cuillère à mesurer. C'est en spécial aussi. Je crois autour de 20-21 $. Juste un instant. Et, Spot, arrête de fouiller dans les sacs. Je suis de retour, je m'excuse, mon chien il fouille. Il fouille dans des places qu'il n'est pas censé. Donc, on a dans les spéciaux aussi, ils sont tellement cute. Là, ça c'est exclusif, tu ne vas pas l'avoir en catalogue, ok? C'est 2 mini-bols grand-mère à mélanger. Donc, voilà. Tout petit. C'est 100 ml. Ce qui est le fun, c'est qu'il y a un trou pour le pouce, donc parfait pour quand tu mélanges. Tu peux tenir ton bol comme il faut. Donc, un jeu de 2. Ça, je sais pas, je me rappelle pas c'est quoi le prix, mais c'est en spécial en ce moment, donc vous pouvez les commander. Ça. On a la nouvelle spatule, ok? Ça remplace les spatules qui se défont en deux. Les spatules comme ça, là, en silicone, n'existent plus, ne sont plus en catalogue. Ça a été remplacé par celle-là ici. Elle ne se défait pas en deux, celle-là. Mais c'est ça la nouvelle spatule. Je ne l'ai pas testée encore. D'après moi, celle-là, je ne vais pas la revendre parce que je vais la tester pour pouvoir vous en parler. On a ça. Ah! J'ai commandé des ustensiles, je ne m'en rappelais même pas. OK, on a la super grande spatule pour dans la poêle. Cuillère ajourée. Ça va être aux encans. On a ici un duo de mini salière et poivrière mauve. On ne voit pas très bien à la caméra la couleur, mais c'est mauve. Ensuite, les autres ustensiles, c'est quoi? Je vais l'ouvrir. Et pas tout déchirer le sac. Parce que des gros sacs comme ça, c'est le fun pour mettre vos grosses commandes dedans. Puis éviter d'avoir plein de petits sacs.
Donc, on a une louche, une grande louche, une autre spatule, un fouet. Si jamais là, il y a des choses que vous voulez, là, vous m'écrivez puis je peux vous les réserver. Là. Sinon, ça va sûrement aller aux encans. Une cuillère plate et un duo de pince. En fait, ça, moi, je l'aime bien pour quand que je fais du spaghetti. Vous pouvez utiliser soit un tout seul ou les deux ensemble. Donc, ça se monte. Parfait. Moi, je prends ça pour mélanger mon spaghetti quand ça cuit. Donc, voilà. C'est juste que je ne sais jamais comment les défaire. J'ai tout à peur de les casser. Je vais les laisser monter. Donc, voilà. C'est ce qu'il y avait dans la deuxième boîte. Ah non, rien. Reste un plat. Intellifrais moyen profond. Et ce qui est le fun, c'est... Oh. Le sac est déjà déchiré. Ils ont changé leur légende. Ils ont rajouté des fruits et légumes pour nous donner encore plus d'idées de quoi mettre dedans. Donc, les images sont encore plus belles. Ils ont vraiment changé leurs choses. Il y a toujours, en temps normal, ouais, il y a un petit carnet ici qui nous dit un peu comment mettre les légumes avec la vague, là, selon la catégorie. Mais ils les ont encore améliorés. Donc, c'est vraiment cool. Donc, là, ça, c'était le contenu de ma deuxième boîte. Et la dernière est grosse. J'espère, je vous le souhaite, là, à ceux qui... Parce qu'il y en a qui m'ont acheté des gâteaux céréales qui me demandent souvent, tu les as-tu reçus, Lisiane? Ben non, pas encore. Donc là, je vous souhaite que ce soit ça. C'est sûr. Ben non, c'est pas ça. C'est l'ancienne trousse, la trousse pour les nouveaux conseillers qui terminait le mois passé. Donc, je l'ai commandé encore parce que les gens, dans le fond, j'ai inscrit des gens dans mon équipe et ils ne voulaient pas nécessairement avoir les plats. Donc, moi, j'ai décidé de prendre les plats parce que j'aime ça vous faire des beaux encans. Ils voulaient les revendre pas cher. Donc, plein de choses. Encore, la trousse, c'est ce qu'il y avait à 129. J'ai une bouteille d'eau, un bol grand-mère, des lunchits, un hachoir et un gros hachoir avec le mini hachoir. Ça va être un duo que je vais faire et mettre à vendre ensemble. Vous êtes chanceux, je pense que j'en ai une. J'ai elle, mais j'en ai peut-être une autre en inventaire. Une spatule en silicone qui se défait en deux. Duo tasse et cuillère à mesurer rouge. Des garde-gel. Ça, je vais vous faire un petit lot avec... excusez-moi. J'en ai deux autres comme ça. Un duo comme ça. Je vais vous faire un petit kit là, pour mettre aux encans. Intellifrais. Ceux-là, par contre, c'est pas avec la nouvelle charte, mais c'est pas grave, ils fonctionnent pareil. On a modulaire, le cuit déjeuner. On a un cristallon, un plat à lunch, tasse à café ou chocolat chaud. Et 3 autres plats à lunch. Ça, c'est les chauffe-serre par contre. Donc, ils peuvent aller au congélateur micro-ondes sans problème. Donc, c'était le contenu de mon autre boîte. Malheureusement, toujours pas de traces de les gâteaux céréales. Je m'excuse. C'est pas moi qui ai le contrôle sur ça. Donc, si jamais il y a des trucs que vous voulez, ça là, des sacs réutilisables comme ça, là, j'en ai une vingtaine. Fait que si jamais vous les voulez, là, ils sont 2 piastres. Eux sont 4$ parce que il est plus rigide, il fait comme un carré. Mais il faut que je les mette aux enchères. Donc, voilà. Ok, ça j'en ai tout plein que j'ai accumulé dans les 2 dernières années. Parce qu'on avait des défis, puis des fois on pouvait en avoir. Donc, j'en ai plein. Puis ceux-là, je vais vous le montrer ici.
Lui, il est plus petit, c'est moins, mais c'est quand même un beau sac utilisable. Donc, ce qui est le fun, c'est que tu peux le mettre dans la laveuse pour le laver. Donc, voilà. C'est ce qu'il y avait dans mes boîtes aujourd'hui. Et si jamais vous voulez quelque chose, vous me le dites. Il y a des encans aujourd'hui, des encans samedi. Samedi, je suis en train de finir de préparer les lots. Si jamais vous avez des choses que vous aimeriez voir aux encans, que je n'ai pas mis encore, vous pouvez me l'écrire en commentaire. Et moi, si je peux les avoir, ben, je vais essayer de vous les mettre. Donc, voilà. Bonne journée!